Awe boso ta bai wak kon nos ta brand e koffie aki nanan kaminda bo ta. Koffie ta un di mi pasionnan. Antes, prome ku mi kuminsá den koffie mi tabata traha den un kompania di petroleo, petrolero, i asina mi a kuminsá analisá den e mundu di petroleo kiko ta e commodity di dos mas grandi na mundu, anto esei ta koffie. Dus bo tin petroleo ta commodity number one, anto koffie ta commodity number dos. Dor ku mi tabata traha na e kompania petrolero aki, mi mester a biaha pa Venezuela, Colombia, Merka, Inglatera, Europa, varios biaha. Den e mundu ei, obviamente ora bo tin bo meetingsnan, souiso bo tin e koffie. Ku bo ta den hotel, unda ku bo ta, ei, bo prome kos ta un koffie. Bon, en todo kaso, esei ban bisa e e short version, esei a manera wake me up ei. Mi ta den petroleo, pero koffie tambe ta tur kaminda, hopi, hopi serka, hopi aksesibel. Bo ta haña e saamhorigheid, hende ta bebe koffie pa nan ta gezellig ku otro. Ieder ban bisa nan tin algu di tristesa di papia òf algu boso kon di kontent di papia, pero semper e ta trese hende huntu, e no ta e ta uni hende. Den e konteksto ei dor ku mi mester a biaha hopi vooral pa Colombia i i pa Venezuela, mi a kuminsá forma mi kontaktonan vooral den Colombia met betrekking tot koffie, pasobra mi a haña e koffie hopi interesante, bo ta bai einan, bo ta sa mas di koffie, anto asina ei Ku m'a get involved mas i mas den e mundu di kòfi, asina ku m'a disidí un dje biaha ku mi ta bai Colombia pa mi tuma un kòfi training. Pasobra aya nan e ta normal, e ta normal ku ken ku ta por bai tuma un training di sa mas over di kòfi, kon bo ta prepará kòfi, kon bo ta bebe kòfi, pakiko kòfi, etsetera, etsetera. Anto dia m'a tuma e training, einan m'a haña e, nan mi bisa, e pashon ku mi tin pa kòfi awor aki. Tin un link, tin un un motibo ku a pasa mi over. E motibo e ta un tiki mas persoonlijk, pero e tin te maken ku ora mi tabata traha pa e kompania petrolero na 2004, ta tin un personeelstop mundialmente. Nan no tabata transfer yu hende mas. Anto semper mi ambishon tabata ta pa bira un expert. Mi ta tin hopi gana di bai traha na Houston pa e kompania. Nan a bisa tin personeelstop, bo no por bai, lo nos no por ofresé bo esei. Esei sí tabata e turning point kaminda mi a disdi, ah, ok, bosnan no tin un futuro pa mi, anto ora mi ta sigui buska mi futuro den e parti di kòfi aki. Anto esei mi a hasi tambe. Heel in het kort, mi mester a bende mi outo, mi mester a bende boto, mi mester a bende bròmer, mi mester a verhuur mi kas biba den apartement, Pa mi por ta tin e finansianan nesesario pa mi por a kuminsá mi kòfibranderij ku tabata na 2004. Dus m'a gewoon bai mi dream, m'a tuma e kurashi, anto m'a hasi tur loke tabata nesesario pa mi por a kuminsá ku The Coffee Factory i ta p'esei te dia djawe, failing is not an option. Mi semper ta Ku un drijfveer hopi pisá pasobra mi sa di unda m'a sali, mi sa kiko tur m'a entregá, anto mi sa pakiko mi ta hasiendo esaki tur dia asina. E motibu, e gran motibu pa nos brante akinan na Kòrsou ta e freskura. Bo tin ku imaginá bo ku na Colombia nan ta kosechá kòfi henter aña dor. E kòfi ku nan kosechá na momentu ku nos mester, Nos ta haña di semper di e delaster kosecha, dus e kosecha den mas fresku, tres dia riba lamá e ta yega Kòrsou. Dus ora mi brand e green bean akinan pa bo, ta un kòfi hopi fresku bo ta haña. Pero e branding ta hasi e diferensha. Dus bo tin imaginá bo, bo tin un bakerij, nos ta bin ku e ariña, nos ta mansele, anto nos ta trae pan fresku pa bo. Sa manera nos yu Kòrsounan gusta nos pan franses fresku, crispy, na e momento ei. Anto kompar'é e ori ku un otro un pan ku ta bin djafó, ya kant en klar ku e ta bevroren, bo ta ontdooien anto kom'é. Ke diferensha ta? Esun pan fresku ei ku a bin di su ariña fresku asina semper ta muchu mas dushi i bo ta sinti e e e kambio, bo ta sinti e verschil den dje. Wak, e proseso di kòfi ta un otro mundo atrobe super super interesante Ora bo bai ban bisa den e parti di e materia prima mes ku ta e green beans. Den e mundu ei tin diferente tipo di kòfi, tin arabica, tin liberica, tin robusta. Nos ta deal ku arabica so, pasobra arabica, vooral e arabica colombiano, ta konosí mundialmente ku ta e mihó arabica kòfi eksistente. Tin otro ku ta bon, sí, esei mi no ta diskutí ku yu hende. Pero e producent di mas grandi di Arabica coffee finos ta Colombia. Pa nos, manera mi ta yam'el e puente di amistad, dus Café Barista pa mi ta un puente di amistad di Colombia pa Corsou, e ta asina cerca, asina heg pa kico otro. Bon, Fuera di esei, ban e materia prima mes. Colombia tin e haltura, e tin e bodemgesteldheid, e tin e klimaat, e tin tur kos perfekto pa e e tipo di beans aki. Fuera di e Arabica beans ei, obviamente bo tin diferente matanan ku ta saka diferente tipo di bonchi, anke nan ta famia Arabica, pero nan ta diferente tipo di bonchi. Dus mata haltu, mata kòrtiku, mata blachi grandi, mata blachi chikitu, Matanan ku ta krese riba bepalde halturanan. Kada un ta saka e arábika, pero kada un tin su karakterístika. Ta p'esei e mundu di tera natural ta asina impreshonante. Ta p'esei bo ta haña regionnan, dus ora mi papia di region, un Nariño, un Cundinamarca, un Boyacá, un Valle de Cauca, un Tolima, kada un di e áreanan, kada un di e regionnan e bepalde matanan ta prevalesé mas tantu pasobra nan por mihó ku e temperatura, e haltura, e awaseru, etcetera, etcetera. I ta p'esei kada un ta haña su karakterístika, anto e karakterístika ei bo ta trese den e kòpi kòfi. Kada un tipo di region ku bo bin kuné bo mester por brante riba bepalde temperatura, bepalde tempu. Pakiko bo mester di dje pa bo por saka e karakteristikanan ku bo ke trese dilanti? E por tin sabor di karamèl, e por tin sabor di vanilia, e por tin diferente karakteristika i diferente smaknan. Pakiko? Si nos ta den un área Nariño ku ta basta haltu, pero nan tin hopi plantashon di kakou tambe den área ei, kiko e kòfi lo ta bai trese pa bo? Prinsipalmente smaknan di kakou. Bo mand'é e tipo di sabornan ei pasobra e tera, e bodemgesteldheid ta den e área ei. Dus e koe ta un un mundu masha di pashon, anto mas dip bo bai den dje, mas dip bo ke bai i mas bo ke sa di dje. Sí, dus ora ora bo ta brand e kòfi, obiamente bo tin un brander ku tin un bepalde kapasidat. Nos brander tin un kapasidat di 12 kilo ku mi por hinka di green beans máksimo den dje. Na momento ku mi brante, ku mi pisa mi 12 kilo, dependiendo di ki region, ki tipo di kòfi i ki karakteristik mi ke trese dilanti, mi tin ku wak en base dje e peso ei, e temperatura ku mi ta laga e kòfi bai te na su máximo temperatura, 180, 190, 200, 210. Dus ora esei ta determiná tambe si e ta un light roast, medium roast, dark roast, French roast. Dus tin diferente tipo di roasting ku bo ta tresiendo pasobra bo ke trese e e e karakterístika dilanti i e tempu ku bo ta lag'el e drumi den e e e brander. Bo por bai 15 minüt, 16 minüt, 17 minüt, 18 minüt, 20 minüt. Hopi di e e faktornan ei ta duna determiná kiko bo ta tresiendo dilanti. Dus ora bo sinta bebe kòfi, anto ta p'esei mi ta bisa tin ku balorá loke ta hasi. No zomaar bebe un kòfi anto tira suko den, tira hopi lechi den, tira hopi flavor den, bebel e bai. No. Balorá e momento ku nan ta trahando e kòfi, either bon òf ménos bon, whatever, pero bo tin ku balor'é si i tambe bo tin ku balorá e momento ku bo ta bebiendo e kòfi. Dus no, het is niet zomaar iets. Boso kon balor'é, dun'é le share share, pasobra kada un un kòpi kòfi tin su verhaal, su tras, manera bo ta bisa, fuera di e plantashon, kon el a yega Kòrsou, kon el a brand, ki doló i kabes nos ta tin akinan òf no, te pa nos por proses'é pa bo. I awor ke mi ta djis bai mustra heel kòrt ora e produkto final ku ta e produkto ku bo ta saboriá. Den un sistema ku nos ta yama slow brew. Ora bo sa e verhaal su tras bo ta bisa, ey no, wow. Bo sa kon? Esaki ta un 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 kòpi kòfi ekselente.